Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi sama kita di Madep Belakang. Percuma madep depan kalau kagak ada yang kenal. Cakep. Ini ngapain nih hari ini? Ayo tiba-tiba disuruh make jas. Dah, lu kagak tahu. Nih, gue pengen ngajak lu, gue pengen ngajarin lu jadi komentator bola. Tapi lu ngapa pakai pici malah jadi kayak penghulu. Komentator apa lu pakai pici? Lah nggak paham, ntar abis ini gue lah bisa langsung ngawinin anak orang. Iya. Kapan lagi lu pulang Iya. komentator bola, lu ngawinin anak orang. CV lu padet prestasinya. Ya udah. Iya nggak? Ya. Berarti ini ngapain nih kita sekarang? Ya, sekarang kita simulasi seakan-akan kita jadi komentator beneran. Latihan nih ya. Kita latihan. Ajarin aja berarti Cing ya. Iya, pokoknya kita ngalir aja. Ya. Oke. Ngalir aja kayak air. Iya. Nah, ini kita latihan nih. Ya. Oke, siap ya. Ini udah nih klubnya Supaya ini. kita jadi, siapa tahu kita jadi komentator top, kita nanti gantiin Valentino Jebret. Bener. Iya nggak? Iya benar. Bener Bisa nggak? itu maka geser itu mah. Hah, gila. Iya. Oke, Siap. siap lu ya. Iya, ya Ini udah. kita bikin simulasi nih. Ini udah nih, timnya ini. Udah yang timnya main. Liverpool lawan Manchester United. Gila lu tua-tua ngerti PS juga lagi. Hah? Iya tua-tua ngerti PS Gue juga. ngerti kenapa gue pilih Liverpool sama Manchester United. Ini kan yang biasanya fansnya saling serang nih. Iya nggak? Ribut mulu di timeline. Iya nggak? Di timeline. Iya benar-benar. Saling serang, main kata-kataan tuh ya kan? Ya. Nah, sekarang kita bahas nih, kita pengen tahu reaksi fans yang nonton nih. Lah, soalnya kan kita berdua netral. Oh, enok gue. Gue bagus. Bukan netral untuk. Oh, bukan, beda. Kita netral belum masuk gigi. Netral, gigi netral. Ya, maksudnya di antara kita nggak ada fans MU, nggak ada fans Liverpool. Oh, iya, Jadi kita benar. berdua komentarnya objektif. Iya. Nggak condong kepada salah satu klub nih. Iya, udah buruan mulai mau mulai mau Ayo, kagak gue udah mulai ya. gerah ini. Siap ya? Orang biasa pakai oblong pakai jas. Siap ya? Iya. Oke. Selamat malam pemirsa di rumah maupun dimanapun Anda berada. Betul. Balik lagi bersama saya David Nurbianto dan rekan saya Bung Yuda. Bung Yuda. Bung Yuda Ya. Braja Musti. Oke, kali ini kita langsung dari Allianz Stadium, Bung. Allianz Stadium. Ini pertandingan antara Liverpool melawan Manchester United. Betul sekali. Iya, pertandingan kedua tim ini cukup unik, Bun, karena diadakan di luar kandang mereka masing-masing. Oh, iya, di Allianz Stadium itu Iya. di daerah Cirende Kota. Bukan. Allianz, kalau nggak salah itu ada di Jerman. Oh, di Jerman. Ah, ini stadionnya Bayern Munchen kalau nggak Oh, salah. Bayern Munchen, benar. Ah, Betul sekali, Bung. Ini tapi kebetulan ini baju Liverpool kenapa begini ya? Baju MU ori, baju Liverpool tapi ini belinya Ya, di Tanah Abang kayaknya. Bukan, Bung, ini belinya di Taman Puring. Kagak ada mereknya soalnya. Mereka dapat yang KW belum masuk sponsor, Bung. Ada yang mau masuk sponsor tapi angkringan. Kan nggak enak kalau Liverpool sponsor yang angkringan. Angkringan Pak John ya. Apa nih kalau ini Chevrolet bagus Oh, iya, ya kan. Liverpool juga sebenarnya mau masuk sponsor mobil, Bun. Kenapa Bung? Ya Bung, Bun jadi bunda. Sponsor mobil. Ya, kita lihat dulu tapi starting line up-nya Starting nih, line up. Bung, Kita lihat ini adalah full timnya. Kipernya Iya. masih Alisson, Alisson ada dari Bandung. Bukan dong. Ada. Ada Van Dijk. Ya, betul. Di depan masih ada trio wek-wek. Trio Ya. wek-wek, ada Mohamed Salah, Firmino, dan juga Mane. Sadio Mane. Betul sekali, dan ini line up dari Manchester United. De Gea, Lindelof, Maguire, Wan-Bissaka, Luke Shaw, Fred, Pogba, James, Lingard, Rashford, Martial. Nah, yang terakhir itu enak, Bung. Kenapa? Bisa pesan pasir sama semen. Martial. Material. Martial. Ini dia Bung, Iya, iya. ini dia Oh, Pogba. itu oke. Pemain kunci kedua tim, Bung, kalau boleh dibahas masing-masingnya kita lihat sepatunya juga masih baru sepertinya. Nemesis. Mm-mm. Oke. Pertandingan dimulai. Ini dia Liverpool melawan Manchester United. Yap. Langsung saja Van Dijk memegang bola, memegang nggak dipegang sih Nggak sebenarnya. dipegang, kalau dipegang handsball. Oh iya benar. Nggak boleh dipegang main bola. Nah, iya, langsung Ah, diumpan emang kata lu kepada- main ini apa namanya rugby. Langsung diumpan kepada Firmino kepada Salah, tendangnya benar sekali tapi masih ada ditangkap oleh Luke Shaw. Jauh sekali lemparnya Lemparannya. dari De Gea, Bung. Sepertinya latihannya dulu waktu kecil ya, Bung ya. Latihannya ngapain, Bung? Ngelempar itu piring. Tampaknya rumah tangga De Gea tidak baik-baik saja, Bung. Kali main lempar piring bersama bininya. Oke, Lemparan masih. ke dalam dari Liverpool, Bung. Iya, Kita betul ngebahas sekali. pemain kunci dari kedua tim, Bung. Oke, pemain Liverpool kunci. seperti biasa masih mengandalkan trio Muhammad Salah. penyerangnya Muhammad Mane Salah. dan gol! Gol! Sayang sekali, Bung. Mane. Mane. Gawangnya. Ah, Mane gawangnya, hah? Mane, nggak kena kan lu? Tahu lu gimana sih kalau nendang yang bener dong. Lu aduh. pergi mana sih Mane? Ah, gila lu. Ah, nendang ngegebok logo Adidas. Sponsor lu tembak. Ntar kagak Oh. dibayar aja lu. Ya, seperti biasa masih mengandalkan trio andalannya, Bung. Ya, benar. Salah, Firmino, Salah, dan Sadio Firmino dan Mane, betul Sementara sekali. MU ini sedang krisis penyerang sebenarnya, Bung. Kenapa Mereka krisis? masih mengandalkan Lingard. Lingard Sementara kita tahu Lingard permainannya sedang goblok-gobloknya. Dari beberapa pertandingan tidak mencetak assist, tidak mencetak gol, tapi masih dimainin. Sepertinya Lingard di MU punya orang dalam. Main terus, jangan-jangan bapaknya RW di MU. Bapaknya pejabat di MU, nggak ada yang berani geser walaupun mainnya jelek. Ayo, Bung, kita masih balik lagi ke lapangan, Bung. Oke, benar. Robertson, Bung, sekarang lagi diumpan, umpan, umpan dan dia mau kembali ke Jaga muka. Firmino. Firmino dan oh tidak, sayang sekali. Nih Rashford ngapain ke belakang-belakang, Bung? Dia kan seorang penyerang harusnya. Enggak apa-apa, suka-suka dia. Hah? Pokoknya bebas, bebas. Lapangan juga punya dia. Ini Oh, dia yang nyewa, Bung. Oh, jadi sewa ya Iya, mereka. benar. Bayarnya patungan ya. Iya, benar. Berarti Allianz jangan-jangan ini Arena. pertandingan kalah bayar lapangan. Bisa jadi. Iya, makanya benar ya. Sekarang bola kepada Van Dijk, Van Dijk mantan pemain Persib. Itu. Oh, mantan Beda pemain beda Persib. Sergio, Oh, Sergio beda itu. itu Sergio, Ya, Sergio. ini Virgil. Ini Virgil Ya, Van Robertson, Dijk. Robertson kepada Mane, Mane, Mane mau kemana ayo? Mane mau kemana? Firmino, Firmino dan Salah, Salah, Salah dan ini. Salah pelatih bilang salah. Nggak salah Liverpool merekrut Salah dari AS Roma. Muhammad Salah, Muhammad Salah. Sempat dibuang Chelsea, tapi tetap bertahan. Betul. Ternyata Liverpool punya feeling. Eh, lu diem aja lu, aja dia sedih. Eh, Bengong aja itu siapa sih? Wan Bisaka tuh, Oh. pemain dari Arab, Bun. Hah? Kok dari Arab? Itu dipanggil Wan. Wan Abud, Wan Bisaka, iya kan? Itu juga lagunya Peter Pan, Bun, ya. Wan Bisaka menungguku. Kita lihat replaynya, Bun. Ini Cantik sekali, Cantik cantik sekali, kita lihat cantik sekali. Firmino Salah di jeli capping sekali. Dan langsung shoot. Placing, Bung, rupanya. Dengan kaki terkuatnya, Bung. Kaki Luar kirinya. biasa. Oh, kaki kiri kuat banget ya. Kaki kiri kuat banget. Kita lihat ini respon dari Manchester, Manchester United akan Apakah langsung dapat membalas Harusnya. serangan dari Liverpool? Harusnya langsung dibalas, Bung, Tapi langsung terlihat di dibalas. sini tekanan sepertinya diberikan kepada Liverpool sejak menit-menit awal. Betul sekali, betul sekali. Ini MU tampak tidak bisa berkutik apa-apa. Ini bola terus-terusan dipegang oleh Liverpool. Iya, penguasaan bolanya bola apa Possession. Ball possession. Ball possession. Oh, ball possessionnya dikuasai Liverpool. Dikuasai oleh Liverpool, ya, Bung, betul. Liverpool Sekarang lihat, kita lihat posisi di Firmino, Henderson, Henderson anaknya Bapak Hender. Itu Henderson. Oh iya, Anaknya Bapak Hender. Davidson anaknya Bapak David. Nah, benar. Henderson anaknya Bapak Hender. Iya. Baik. Oh, cantik Langsung ke sekali, Bung. Robertson, Robertson. di Apakah? kiri. Oh, Iya, Bang, lihat garis. Woi, main lihat garis. Possession, Bung, kita lihat tadi 79% untuk Liverpool, 21% untuk Ya, MU. nampaknya MU masih meraba-raba, Bung, permainan ini, Bung. Iya, benar-benar. Tampaknya ini Liverpool tapi yang sudah sangat menguasai Ya, pertandingan dari Liverpool tadi. lihat dari awal pertandingan mengambil inisiatif serangan, Bung. Betul Kita sekali. lihat serangan bermula dari Virgil van Dijk dari belakang langsung ke depan, Langsung ke angkat Firmino, saja. Firmino kemana? Mane? Oh, dipotong, dipotong saja tadi. Bola langsung kepada Martial, Martial. Oh, Bung, Bung, Bung. Oh, itu bola sudah mulai kasar, sudah mulai kasar, Tidak, Bung. Bung, tapi itu bersih sekali. Bersih, bersih ya? Tidak pelanggaran, Bung. Tadi palanya nggak kenapa-napa ya? Enggak, untung enggak keinjek palanya. Oke, bola kepada Luke Shaw nih, bek muda, bek muda. Langsung kepada Martial. Kenapa ini? Tapi MU kenapa main-main long pass, long pass? Terlihat sekali MU ini seperti tidak punya pola serangan, Bung. Dia Iya, langsung makanya ini alirkan bola ke depan. Oh, salah, Serangan hampir pada salah serangan umpan. Martial, tapi Martial ini lemah di bola udara, Bung. Betul. Dia selalu dipaksakan berduel dengan Van Dijk. Betul sekali Ya. makanya. Makanya, Bung, ini MU ini seperti dilatih Alfred Riedel ini, Bung. Bola direct direct ke depan gitu Oh, padahal. nggak sabaran. Nggak sabaran, nggak Seperti sabaran. timnas waktu dilatih Alfred Riedel. Iya, tidak betul, sabar betul. pegang bola, maunya langsung ke depan Langsung aja. ke depan, langsung ke Oh, depan. sayang Pokoknya langsung sekali, direct. Bung. Oke, Liverpool gagal melanjutkan serangan. Oke, kita lihat De Gea apakah langsung. Oh, 76% untuk Liverpool. possession MU naik 3%. 3%. 3%. Oh, Lumayan. pertumbuhannya sangat minim sekali, Bu. Ya, tipis-tipis. Tipis-tipis ya. Tipis-tipis. Seperti pertumbuhan ekonomi negara kita. Betul. Naiknya betul sekali, tipis-tipis. naiknya tipis-tipis. Pogba ya, Pogba memegang bola. Ya, tahan terus. Maguire tuh. Bung, Bung lagi-lagi Bung, direct ball, umpan panjang Ya, ke depan. sepertinya memang MU memang kehabisan akal untuk menembus pertahanan. Ada apa dengan MU hari ini, Bung? Kira-kira, Bung? Menurut analisis Anda nih, Bung. Menurut saya memang mereka ini kurang koordinasi. Kurang koordinasi. Kenapa, Mereka Bung? mungkin datang ke lapangan telat. Kagak sempet briefing, nggak kompak langsung ya? masuk lapangan. Bahkan kabarnya ada pemain MU yang pakai sepatu di mobil, Bung. Saking telatnya mereka pakai sepatu di dalam mobil. Udah kayak Raffi Ahmad. Jadi begitu turun mobil langsung masuk lapangan tanpa briefing. Kalau nggak salah mereka briefing pelatihnya di grup WhatsApp apa? Oke, babak pertama sudah selesai, Bung. Mantap sekali. Keunggulan Liverpool 1-0 oleh gol lihat, dari Mohamed Salah. Apakah reaksi pelatih? MU Betul sekali, Bung. Ini di babak ruang kedua. Ganti. Ya, kita beri kesempatan pemain MU dan Liverpool untuk saling ngopi dan saling beristirahat dulu. Beristirahat, memakan gorengan. Memakan gorengan. Kita lihat dari ball possession 73% melawan 27%, naik 1%. Shoot on target, Bung, bayangkan 5 banding 0. 5 banding untuk 0. Liverpool dan 0 untuk Manchester United. Ini terlihat sekali pertandingan ini berat sebelah, Bung. Berat sebelah. Dari passingnya juga, Bung, 101 passing melawan 31 passing. Astaga, ini seperti main bola kucing-kucingan. Iya kan? Benar. Betul sekali, Bung. Seperti orang dewasa melawan anak-anak kecil gitu. Betul sekali, dan crossnya juga Liverpool Dua. Berhasil mendapatkan dua cross sementara MU 0. Iya, kita lihat interceptnya juga Liverpool selalu menggagalkan serangan MU itu Ini terbukti terlihat tadi dari direct ball. Betul sekali, interceptnya dari ada 10. Belakang langsung ke depan. Sepertinya emang MU ini minim kreativitas, Bung. Minim kreativitas. Mereka butuh gelandang yang penuh dengan kreativitas, Bung. Bukan, Bung. Apa? Dia butuh seniman. Yang penuh dengan kreativitas. Penuh dengan kreativitas. Sebenarnya mereka harus merekrut seniman untuk musim depan supaya gelandang tengah mereka lebih kreatif. Betul. Betul sekali ya, betul sekali. Baik. Tapi sebelum pertandingan babak kedua, Bung, kita harus ini dulu, Bung. Sip, kita harus rehat dulu sejenak. Harus Mungkin rehat sejenak. Teman-teman di rumah juga ingin beristirahat sejenak. Ada yang mau ke toilet, Betul sekali. Ada yang mau pergi haji. Kelamaan. Emang kenapa, Mas, orang mau pergi haji kita omelin? Ya, tapi sebulan lebih. Maksudnya ini pertandingan udah kelewat banyak. Ya udah, terserah. Iya. Lakukan aktivitas apapun asal jangan lama-lama ya. Iya, bener, jangan Untuk lama-lama. sekedar ke kamar kecil boleh, asal jangan Boleh. Pergi haji. Betul. Karena kelamaan. Iya, betul sekali, Bung. Oke. Jadi Nah, di sesi istirahat lagi, di sesi istirahat ini, Bung, kita undang pemirsa di rumah untuk masuk ke line telepon kita. Oh, ada telepon. Ada telepon. Ada apa ini? Ada Segmen? kuis. Oh, ada segmen Ini kita kuis. langsung masuk Oke kalau gitu. segmen kuis yang langsung kita bawakan sendiri, Bung. Oh, iya. Karena kita tidak sanggup membayar host. Jadi kita sendiri juga yang membawakan. Kita tidak sanggup membayar Ray Utami. Oke, kita perlu apa namanya? Nomor teleponnya, Bung. Mau nomor teleponnya silakan. Di 0809894 kali. Nah, itu dia. Itu seperti nomor telepon yang saya ingat, yang sering saya temukan di koran-koran. Ya, telepon aku ya. Kesepian. Telepon aku ya. Lu sering nelpon ketahuan. Butuh teman. Telepon aku ya. Paling kalau lampu merah tuh, pos kota. Ayo langsung aja. Langsung aja di telepon. Di telepon kita masih tunggu. Pemirsa di rumah, betul Ini sekali. kita ada kuis interaktif yang hadiahnya cukup luar biasa. Cukup luar biasa. Ayo silakan, masih kita tunggu teleponnya. Oke. Halo. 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 Belum ada telepon. Ah, Halo, ya lebih keras, Mas. Halo, Pak. Halo. Yang keras, Mas, suaranya halo. Halo. Mas, Halo. Mas bisa dengar? Halo. Halo. Kayaknya nggak denger, Mas. Halo. Wah, halo. Halo, Mas. Ya Allah. Halo. Eh, Mas budek ya? Budek nelpon. Berobat. Gimana sih lu budek-budek nelpon? Gimana kita mau jalan nih kuis? Udah kita ganti dah. Tutup, Ah, tutup, tutup. tutup, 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 tutup. Ya. Tolong, tolong tim kreatif, tolong, tolong. Tolong dong operator, kalau orang budek jangan diangkat Iya, teleponnya. tolong telepon yang lain. Yang lain mana? Halo. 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 Nah, ini Nah, nih, bener nih. Kayaknya Halo. bawa banget nih. Halo, dengan di mana? Dengan di Dengan siapa di mana? Kenapa dengan di mana siapa? Lu gimana sih kalau Jadi ngomong? tinggal balik juga jawabannya. Kan ya, dengan di mana siapa? Dengan Bogor di Suroso. Nah, kan dia bisa jawab gitu. Halo, dengan di mana siapa? Saya Zainuddin. Jainuddin. Di mana, Pak? Rempoa. Jainuddin di Di Rempoa. Rempoa, pantas suaranya deket banget. Iya. Tetangga kita. Jangan-jangan dia teriak nih kagak nelpon. Suaranya nyampe ke kuping kita. Ya Pak, sehat Pak. Gak usah nanya sehat. Langsung passwordnya begitu. Horse quiz kan gitu. Ibu, apa namanya, kuis kita memang menjunjung tinggi sopan santun. Oh iya, benar, benar. Kita tanya bahasa-bahasa sehat Pak. Sehat, Pak. Sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat Pak. Alhamdulillah. Anak sehat. Alhamdulillah. Hah? Iya. Hah? Kayaknya keuangan kagak sehat ya Pak. Makanya nelpon kuis. Iya, butuh duit banget kayaknya. Ayo Pak, nih. Ayo Pak, jawab. Bapak pecinta sepak bola ya Pak? Iya dong. Bapak cukup tahu dengan perkembangan Liga Inggris ya Pak? Tahu dong. Oke, Oke. Pak, siap-siap pertanyaannya Pak. Pertanyaannya. Pertanyaannya adalah Liverpool adalah salah satu klub tertua di Liga Inggris. Iya. Pertanyaannya adalah kapankah Perang Dunia Kedua terlaksana? Ya, silakan dijawab, Pak. Tidak ada pilihannya. Pak, Ah. Ah, kok nggak nyambung sama bola, Pak? Nah, itu tadi Liverpool adalah salah satu peserta klub tertua di Liga Liga Inggris. Inggris. Pertanyaannya adalah tahun berapakah Perang Dunia terlaksana? Ah, betul. Yang kedua. Silakan dijawab. Perang Kalau perang dunia nggak ada yang main bola, Pak. Wah, ini nih yang nggak pernah baca sejarah nih. Bener-bener ente Iya, ya, ampun bener-bener. Pak. Pak, Silakan dijawab, ayo, ayo. Ayo, jawab, Pak. Ayo Pak, waktu kita tinggal 3 detik. Ayo jawab Pak, halo, Pak, halo, halo, ah, nah, Pak, kayaknya ah, nyerah nih. Nyerah, sepertinya Bung, sepertinya malam ini belum ada yang beruntung untuk mendapatkan hadiah dari kita nih. Ya kebetulan juga memang kita belum ada. Untung dia nggak bisa jawab. Kalau dia bisa jawab bingung. Bingung kita mau kasih apa. Ya, kebetulan juga kita masih nunggu donatur ini untuk bisa masukin hadiahnya ke acara kita. Kita masih tunggu apapun produk Anda, silakan mensponsori acara kita. Angkringan nggak apa-apa kita terima. Nasi uduk Empok Betty juga boleh masuk ya. Pokoknya kita masih tunggu karena kita belum punya hadiah untuk Betul sekali, kita berikan betul kepada sekali. pemirsa di rumah. Kita masih butuh sponsor masuk. Nah, Oke, kita mulai babak kedua. Ini dia langsung kick off dilakukan oleh Manchester United. Oke, kita lihat. Masih saja mencoba bola lambung dari bek ke depan, Bung. Masih Ternyata, mencoba peruntungannya. iya, betul sekali. Tapi Masih konsisten, saya rasa Bung. ini masih sangat sulit, Bung. Karena kita tahu kalau pertahanan Liverpool ini dikomandoi oleh orang yang sangat tinggi besar. Betul. Van Dijk. Van Dijk dan juga Van Dijk. punya fisik yang oke, yang Betul selalu sekali, menang duel udara, Bung. Sementara posisi striker cuma ada satu striker tunggal di Manchester Iya, United. dan Anthony Martial. Dan Lagi-lagi Muhammad Salah. Gol yang tidak disangka-sangka, tidak dinyana-nyana, Bung. Luar biasa Muhammad Salah. Tanpa banyak membagi bola antar teman, Bung, langsung kepada Muhammad Salah yang Langsung, sepertinya lagi gacor-gacornya. Lagi gacor. Luar Muhammad biasa. Salah. Ye. Dari tengah langsung saja. Langsung dari umpan. Jordan Henderson, Firmino balik Oh, ke Bung, Muhammad luar Salah. biasa, luar biasa. Sepertinya De Gea kaget, Bung. Kaget, Bung, Tidak kaget, ada Bung. yang mengawal Muhammad Salah. Betul Ini sekali. seharusnya Muhammad Salah ini dikawal sama Foreder, Bung. Supaya dia tidak lepas. Harus Satpol PP yang menjaga dia. Betul sekali. Luar biasa Liverpool. Selamat untuk Liverpool dan Muhammad Salah, luar biasa Gokil sekali. sekali terlihat memang kocar-kacir, Bung, pertahanan Manchester Tapi kita United. lihat, Bung, apakah ini akan menjadi balasan dari Manchester United? Kita lihat reaksinya dari Manchester United. Tapi belum terlihat serangan yang sangat Lagi-lagi patah, Bung. Lagi-lagi patah, Betul, Bung. belum terlihat juga, Bung, serangan yang sangat Itu dia. berarti ke Masih gawang Liverpool memegang bola. Manchester United menunggu saja di belakang, menunggu saja di belakang. Kita lihat juga mungkin kalau kita Langsung umpan ke depan lagi, Bung. Bung, coba lihat ini. Ini sangat tidak masuk akal, Bung. Ya, Ini tidak seperti biasanya. Ini Manchester United entah diapain ini sama pelatihnya ini. Bung, Bung, sebentar saya mau ngomong, Bung. Oke. Saya mau bilang kalau bahwasanya minim sekali serangan ke gawang Liverpool yang dijaga oleh Alisson ini. Betul Bahkan sekali, Bung. Alisson tidak terlihat di kamera, Bung. Kemana dia? Ya karena serangan nggak pernah ke gawang Liverpool. Jadi kamera nggak pernah nyorot dia, Bung. Kita nggak tahu dia lagi ngapain di sana kan sekarang. Itu dia makanya, Bung. Kemana ini dia? Tuh, hilang, Bung. Coba kita lihat apakah ada Alisson. Ayo serang. Kita lihat serangan ya, apa siapa sih ini Itu, klubnya? Manchester United. David James, Wan kelihatan Bissaka. akhirnya. Oh, ada ternyata Alisson ada, Bung. Alisson ada, Bung. Ternyata tidak kemana-mana, tetap di belakang gawang. Ya saya takut Di kalau depan gawang. sangat minim serangan dari Manchester United, Iya. Alisson terlihat sering bengong, Bung. Iya betul. Saya takut dia kesurupan. Karena sering bengong, Benar, saya takut dia kesurupan, Bung. Iya, Atau paling nggak ketempelan. Benar. Karena sih, menurut kabar emang Allianz Stadium ini angker. Nggak boleh ada yang bengong di sana. Angkernya bukan begitu dong maksudnya, setan. Ya, kita lihat Alexander Arnold, Bu. Alexander Arnold dioper umpan kepada Muhammad Salah. Muhammad Salah kita lihat, kita lihat. Yang harus dijaga Muhammad Salah, Bung. Kembali lagi Alexander. Tapi di situ ada Luke Shaw, Bung. Ada back muda untuk menjaga Muhammad Salah. Butuh 3 orang, Bung, untuk menjaga betul seorang sekali. Muhammad Salah. Dan ya ampun Manchester United. Kita lihat kontrol bolanya, Bung, sangat buruk. Aduh. Umpannya juga sangat-sangat. Wah, ini sudah keterlaluan, Bung. Ini bener-bener bisa main bola kagak sih lu? Halo MU. Halo. Bagaimana sih? Nggak tahu ini makanya MU ada apa ini pada malam hari ini Henderson. Ya, tertinggal 2 gol ini membuat pelatih MU cukup pusing, Bung. Ya sepertinya dia meninggalkan stadion, Bung. Cuma sekedar untuk ke warung beli bodrek. Karena kepala pusing, ya kan? Kalau Anda pusing, minum bodrek. Lu mau nggak dibayar disebut. Tidak apa-apa, Bung, itu mancing sponsor. Siapa tahu Paramex denger. Alisson memegang bola, Bung. Luar biasa Alisson akhirnya memegang diajak bola. main, Bung. Diajak main akhirnya dia nggak pernah megang bolanya, temennya kasihan. Betul sekali, akhirnya dianggap dalam pertandingan. Dan Liverpool mulai kesurupan MU, Bung. Umpan-umpan direct. Oke. Kita lihat masih David James, David James dan ke Wan Bissaka, Wan Bissaka. Wan Bissaka balik lagi ke Fred, Fred langsung ke Martial. Martial ke Rashford. Bung, Bung, ini yang ditunggu-tunggu, Bung. Umpan-umpan seperti ini, Bung. Seperti ini. Balik Betul lagi sekali. ke Rashford. Dan Datang lagi sayang serangan. sekali Manchester United lagi-lagi gagal, lagi-lagi gagal. Sudah menit ke-71 ini belum ada perubahan apa-apa yang berarti dari Dan Manchester Liverpool United. terlihat mainnya sedikit nyaman, Bung, sekarang. Santai Betul, mengalirkan betul, bola sangat. dari kaki ke kaki, Bung. Iya, betul, betul sekali. Bahkan sampai kaki-kakinya dioper. Enggak ya. Enggak ya, dong kalau kakinya dioper, mereka lari pakai apa? Goblok. Udah mulai berkata kasar. Kita gimana mau di-hire sama Indosiar? Kenapa nanti bagian itu ditit? Masih ball possession dikuasai oleh Liverpool. Bung. Masih betul sekali, betul sekali. MU lagi-lagi gagal, lagi-lagi Ini saya gagal. nggak habis pikir dengan apa yang ada di pikiran pemain Manchester United Betul sampai sekali, Bung. permainan didikte seperti ini, Bung. Oh, didikte namanya ya? Iya, didikte ini tanpa penguasaan bola. Betul. Lagi-lagi, Bung, kita lihat, Bung, kita lihat, Bung. Firmino. Ah, Muhammad Salah. Oh, salah ya. Saya yang salah ternyata. Nampak Luar biasa, De Gea, kegirangan, De Gea, kita De Gea, lihat De Gea. reaksi De Gea memblok tendangan dari Muhammad Memblok. Salah. Betul sekali. Oh, Padahal Mane, dia Mane lupa kalau timnya tertinggal 2-0. Ya, tapi dia tidak bisa membantu apa-apa, Bung, karena dia tugasnya untuk menjaga gawang. Iya. Betul kan? Iya. Kalau dia bisa malah ke striker, wah mendingan lu mundur deh. Iya. Kagak golin. Nah. Elah. Kita lihat apakah? Oh, sayang sekali Liverpool juga gagal untuk menambah keunggulan. Muhammad Salah, masih Muhammad Salah. Angkat. Oh, terlalu terburu-buru, Bung. Kita lihat. Ayo De Gea, De Gea, De Gea, umpan langsung. Masih pemain Liverpool lagi dapat. Ayo, Jesse Lingard, Lingard, Lingard umpan kepada Fred. Fred, balik Fred, lagi ke Wan Bissaka. Ayo, mau kemana, mau kemana dia? Bissaka, kembali Kembali ke lagi Fred, kembali ke Balik lagi. James, James, cantik sekali. Ya ampun, ya ampun, Wan Bissaka, tolong dong. Lari lu kecepetan. Jauh, lu kenapa kelewat? Sudah menit 82. Bung, pas komplit itu ada 87% dari Liverpool, sementara MU cuma 63%. Sayang sekali, Bung. Selalu terpatahkan umpan-umpan dari Manchester United ini. Bagaimana ini, Bung? Bung, saya batuk, Bung. Ternyata capek juga jadi komentator. Iya, dan tidak disediain minum, Bung, ya oleh tim kreatif, Bung. Iya makanya ini ya udah nggak apa-apa. Emang bangsat emang. Udah dua aja kata-kata Qatar. Qatar. Kasar maksud Anda mungkin, ya. Oke, kembali ke pertandingan, Bung. Kita lihat David James kepada Greenwood, Greenwood. Greenwood, Greenwood siapanya Green Leg, Bung? Saudaranya Go Green. Betul, David James lagi-lagi. Oke, terpatahkan oleh Wijnaldum. Oh, masih Greenwood, Greenwood. Oke, M Greenwood ya, Bung. Ini M-nya apa, Bung? Kalau boleh tahu. M-nya, aduh, belum nemu. Saya kaget dipancing begitu, Bung. Tapi kalau Sadio Mane S-nya itu sekolah. Sekolah Mane. S Mane itu sekolah Mane. Iya. Kalau P Pogba, P Pogba, P-nya P-nya apa? Pogba juga. Hah? Pogba. Pogba, Pogba. Namanya dong. Oh, bisa ternyata, Bung. Baru kita membahas Akhirnya nama-nama peluit luar biasa, panjang luar ditiup biasa, luar biasa. oleh wasit asal Cileungsi. Cileungsi, Mamat Alakatiri. Luar biasa untuk Liverpool, selamat untuk skor 2-0 di menit 18 dan 50 oleh Muhammad Salah. 2 gol diborong oleh Muhammad Salah. Luar biasa. Sepertinya Muhammad Salah berhasil mendapatkan gelar sarjana, Bung. Kan kok ke sarjana? Gelar ini gelar pemain terbaik pada pertandingan ini maksudnya. Man of the match. Man of the Tapi match, betul sekali. Yang saya tahu juga Muhammad Salah ingin sekali mendapatkan gelar sarjana. Iya, betul, betul. Sekarang lagi kuliah juga. Kuliah kelas karyawan. Kelas Iya kan, dia sibuk bekerja. Ya, betul sekali. Jadi sela-sela waktu kosong main Iya, bola, betul. Muhammad Salah kuliah. Betul. Jadi Oke, bagaimana pertandingan hari ini, Bung? Jelas sekali, Bung. MU tidak ada apa-apanya di mata Liverpool. Padahal ini sudah main di tempat yang netral. Di tempat yang netral, Tidak betul. di Old Trafford, tidak Tidak. juga di Anfield. Betul sekali. Ini mereka sewa Allianz Stadium. Betul. Tadi yang bayar kebetulan Wan Bissaka. Kenapa Wan Bissaka yang bayar, Bung? Ya, emang dia paling kaya, Bung, kebetulan. Oh, karena dia Kebetulan. dari Arab. Dari Pengusaha minyak. Wan Bissaka. Betul. Wan Bissaka gitu ya. Wan Bissaka bisa, gitu. Bisa. Bisa terus usaha Bisa apa aja terus, bisa iya, terus. betul. Itu. Jadi gimana pertandingan Liverpool untuk hari ini sangat luar biasa, ya, Bung ya? Luar biasa. Permainannya sangat cantik, cantik sekali permainan umpan satu dari kaki Dia ke kaki. memang sangat sabar sekali Liverpool. Sangat sabar menguasai pertandingan. Menguasai pertandingan. MU memang terlihat tidak punya kreativitas serangan, mu hanya mengandalkan bola lob dari belakang ke depan. Betul. Kita lihat gol kedua tadi itu, Ya, Bung. Sangat telak sekali ya Sangat dengan telak. kaki kirinya kembali lagi Muhammad Salah berhasil menaklukkan De Gea. Betul sekali. Jadi ya udah, sudah, ya. Oke. Sampai sini pertandingan pada hari ini. Aduh, capek juga ternyata jadi Capek, komentator. emang jadi komentator capek, apalagi Iya. kagak ada yang ngasih minum. Gimana jadi komentator beneran ini 90 Iya, menit ngoceh. 90 menit ngoceh Iya, luar mulu biasa, ya luar kan. biasa. Ya udah. Ya udah, Nih, Kalau kita begitu. Pamit. Kita pamit. Dan ini lu bayar rentalnya nih. Hah? Sekate-kate lu. Nah, ini kan kita sewa, Yud, PS. Ya tapi kan lu yang ngajak, setan. Gua Gua lupa kagak bawa mancing. duit ini. Hah? Gua kagak bawa duit. Ya udah, sini lu balik duluan, ntar gua pura-pura main habis itu gua tinggal. Hah? Ya udah, sini balik duluan dah. Mana sih lu Jadi rental kagak bawa duit? Lah, lu yang ngajak, gua juga kagak bawa duit soalnya. Udah. Ah, PA banget sih lu. Udah deh. Ya Tutup udah. dulu nih Iya, ya udah. Apanya? Program kita. Oh, iya benar. Ya udah, teman-teman, terima kasih sudah menonton Madep Belakang edisi yang paling baru ini. Doain terus Madep Belakang bisa makin banyak viewersnya. Betul. Makin banyak subscribernya channel Bener ini. banget, iya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Juga di-share video-video kita ke teman-teman ente dan saudara-saudara ente semua. Nah, itu lagi iklannya pokoknya jangan di skip biar kita makin kaya raya, biar kita bisa bayar rental. Betul, dan buat terakhir buat fans Liverpool, selamat, timnya menang 2-0 atas Manchester United. Silakan kalian saling serang lagi di sosial media karena kita tidak peduli. Kita yang menikmati keributan kalian karena kita tidak mendukung di antara kalian. Hah? Ya? Karena kita fans Liga Italia. Apa lu? Oke, kalau ada saran-saran, mungkin ada fans Chelsea besok mau dikomentarin juga. Boleh masuk. Boleh, silakan. Timnya yang mau dikomentarin Chelsea, Tottenham, Betul. Apalagi Norwich. Norwich, Ya, apa namanya, apa aja. Arsenal. Arsenal, bener. Sampai lupa tuh kita. Iya, apalagi? pokoknya jangan lupa komen di kolom YouTube. Betul. Ya, terus atau di Instagram juga boleh, di DM DM atau di Sip. Mau Terserah ada lu lah. saran tema buat Madep Belakang juga boleh. Ya, pokoknya bebas lah Oke. pokoknya. Sekian dari saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dadah.